Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta un biaha mas kontentu pa nos kuminsá ku un ora mas di entretenimento, di divertishon, di informashon, di kosnan great. Nos ta kontentu ku siman pasá nos ta tin un kantidat di programa den e loke nos ta yama un Kòrsou positivo. Masha hopi kos interesante nos a kombersá durante henter siman pasá i nos lo sigui den e ruta ei. Nos lo sigui den e buske. Obviamente nos ta kubri tur kos, pero i ora ku un kos ta ya no ta manera nos ke, nos tin ku dunele tambe e trato ku e meresé i semper ku un un bista positivo ku ta e kos e mas importante. Si ta un problema nos tin ku wak e solushon i si nos tin ku duna un opinion tokante algo ku no ta bon ta importante pa nos hasiel ku un bista positivo. Pero esei no ta solamente pa un programa, esei ta loke nos tin ku hasi tur dia den nos bida diario. Un enfoke positivo. Nos ta mira kosnan ku ta ser publiká riba retnan sosial i meskos ta bin su tras un kantidat di di komentario ku kisas ya no ta esun ku ta yuda e kousa manera nan sa bisa. Laga nos kuminsá shonnan para ketu un rato riba loke nos ta hasiendo komo komunidat pasobra esei ta derivashon di tur e koi lokonan ku nos ta pone riba Facebook, di tur e kosnan ku nos ta plama riba retnan sosial ku ta krea un efekto posterior. Anto nos tin ku wak si nos ke biba den un lugá dushi, nos tur tin ku hasi nos parti. Djis un komentario di nos komentario editorial di introdukshon pa nos pasa pa nos tema djawe. Ku ta un kos masha positivo i masha great. Gozando dia di bandera cu nos. Welcome! E solo so ta cayente, pero nos ta baye. Masha masha bon mes, sabroso. Nos tin hende di Aruba, Boneiru, Venezuela, Costa Rica, nos tin basta hende hunto cu nos. Masha masha bon mes. Pabien djawe. Solo, solo, no solo di pueblo. Algun dia pasá nos a transmití un programa ku ta ku ta tin di haber ku e ride di koredónan elegante, manera mi ta bis'é na papia na papiamentu, ku tabata un grupo di di riders, di motosiklistanan ku a uni den un kousa sumamente positivo ku ta pa konsientisá riba kanser di prostat i algun otro malesa. Pa nos ta un motibo di orguyo di bisa ku na Kòrsou, Diferentemente di loke ta tuma lugá otro kamindanan ku nos ta mira, kada bia ku tin un hende ku un vèst pretu ta bringa dor ta kibra dor e lugá. Aki na Kòrsou mi mi no ta tribi di bisa un porsentahe, pero mi sa ku gran parti di nos ridersnan, esaki ku ta kore motorcyclenan klásiko, ta traha semper. pa yuda den un causa positivo. Y awe ta e caso cu nos tin hunto cu nos dos representante, nos tin su presidente y e coordinador di e celebracion di 25 aniversario cu ta tuma lugar cu un ride manera tur dia 2 di juli, dia di bandera, di Easy Riders, cu ta e grupo, un djis aki nos a haña e confirmacion, e grupo pionero den e hobby aki, quizás cu nos por yama e deporte. Nos tin hunto cu nos señor Vernon de Lanoy cu ta su presidente y señor Michael Prins cu ta e encargado, esun cu ta encarga, e coordinador di e ride di 2024. Señornan feliz anochi, danki pa ta hunto cu nos y danki pa bini cu un noticia positivo. Herman, danki, danki pa tin nos den programa. Placer. Un bon siman pa bo y bo bo Televidente. Bo telenan ku ta sigui bo Tu kaminda. Ku mucho placer i skucha tambe, no? Pasobra ta loke bo bisa semper, kada kos ku nos kue ku manera positivo, esei ta tin hopi mas mihó efekto ku bo hasiel e ke parti negativo. Korekto, korekto. Sigur, sigur. Si, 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 si. Nos tin hopi reto nos dilanti kaminda, nos tur tin ku partisipá. Michael, abo tin un reto bo dilanti. E kareda di 25 aña di Easy Riders. Un bes aki nos a bai bek pa pa Vernon pa papia un tiki di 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 brevemente di historia di Easy Riders, pero ki dia e kareda ta obviamente 2 di juli, pero mi ke men e ta e ta kai riba riba kiko ja e ta kai e aña aki ta kai riba E di bon djamars. Djamars, Sí. ok, ok. Di mi parti tambe, bonochi. Bon nochi. Siman. Bon mirin. Pa nos un placer di por ta ei den bo programa. Mane bo ta bisa e ta un reto, pero e ta un reto positivo den sentido ku ya nos tin 25 aña kaba ta organisá e ride. Sí. Ku nos yama e Flag Day Ride, ku ta e ride di Dia di Bandera. I ya, pa nos ta un honor pa e aña aki atrobe nos tin un aktividat asina aki. Anto sintando den nos seno, bestuur kesei, nos di bo sa 25 aña nos por laga e pasa. Asina si. Ketu. Si. Paso 25 aña ta un, kon ku bai bin bo mira kuantu aktividat nos ta pone bo ta bisa ya ta algu grandi. Anto dor di esei eigenlijk bestuur a pidi mi pa, pasobra ami ta den bestuur si, pero bestuur a pidi mi ku mi tin tiki eksperensia anto nan a pidi mi pa yuda tambe den e e huntu ku bestuur pa nos organisá pa nos bin ku algu grandi ei. Anto ta door di esei eigenlijk e naam a drenta. Ok, ok. Ke men tur aña, tur aña tin un, un persona otro ta encarga ku e ride? Normal ta e bestuur so ta hacié. Oh, Pero ok. door ke aña aki nos tin, manera nos, manera mi a bisa, e 25 aña, nos ta keda haci algo E, e extra. peso ta bira un tiki mas Sí, tanto, sí, pasobra sí, ta sí. 25 aña, sí. Anto, ya, anto ami so, mi ke nos a forma comisionnan Sí, pa sí, pa sí, yuda, sí, sí. osea paso ya e bestuur son porque ta carga e e peso ei foral si bo ke hasi algo extra Correcto. e e e sistema ku nos hasi normal tur aña esei no si un draaiboek kaba Ya, 25 ya, aña ya, ya. dus esei bo por hasi pero si bo si bo ke bai hasi algo extra Sí. bo mester tin mas hende pa yuda i ya nos un vereniging dus bo tin miembro bo tin miembronan ku experiencia tambe Sí, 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 sí. dus nos a traha nos comisionnan i nos tur huntu ta bezig e trabounan. Sí. Ke men di pa otro siman ya rason ya aktividatnan ta kuminsá. Dia 26 ta promé. Sí, des dia 26, sí. Ok, ok. Des awor aki ta full, full swing. Ta kere e siman aki ya kaba, e ta bira manera ora bo tin grupo di karnaval di drumi mesmo. Sí, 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 sí. Viene ta drumi Correcto. Sí, pasobra Correcto. por e, e, e loke nos a hasi otro aña aki, entre otro, ta ku nos a bini ku un sentro Den kurason di Saliña, ku ta kaminda UTS. Ah, ma mira, ma mira e trailer ahí kaminda tabata UTS. E nan e kosta? Exactamente, sí, e nan, na UTS Business Center. Kurason di Saliña. Awor ke onderlinge Eh? Ah, onderlinge hulp, ta ora, ora. Sí, ta ta bai tumé despues. Pero awor aki eigenlijk e e e e parkeerplaats einan, mm -hmm. te sei ta bai bira, anto nos a yam'é aki ERC Village, ku ta Easy Riders Curaçao Village. Asina nos yam'é, ke men nos ke men awor aki ta tur hende, tur e koredó di motorcycle nos bisa nan ku a bin Village, pasobra ta den Village ta bai tin ambiente. Anto e Village ei ta bira meskos ku un Carnaval Village. Sí. Pasobra fin dia nos kuminsá dia 26, bon eigenlijk nos a kuminsá kaba. Pero for di dia 26 te ku eh, despues di e kareda ta aktividat ta bai tin. Aktividat, ok. Pero mi ta kere Werner a prepará pa e pasador di e programa. Sí. Dus e ta bai pasa dor di dje, despues nos bai sigui bai over di e, e cosa extra ku ta bai bini. Ok, ok. E aña aki. Ok. A mi ke, a mi ke pasa un ratu, paso ta 25 aña, Shunan. I 25 aña pa bo mantené un organisashon vigente, konstante, por ta mas, mi sa, pero por ta den e 25 añanan semper manera tur kos den bida tin su ups and downs, pero e ta, e ta, e ta bibu, e ta un club ku a keda vigente i pa nos esei ta un motibo di satisfakshon dor di loke mi a bisa ku nos tin den e motorcyclenan òf den e motociclistanan Un grupo di hende ku ta yuda komunidat. Bo a bai punda djaweps, ma mira yen di motosiklista, nos amigo Jairo ku ta di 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 boso bestuur tambe, ku un buzon ta kolektá pa e fundashon di Alzheimer, si mi no ta si. Anto den tur kos ku tin ku yuda, nan ta kla pa yuda. Anto esei ta algu ku nos mester destaká. Awo e parti di e friendship. E parti di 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 hasi e tempo liber pa kosnan bon tambe ta algo di di elogiá. Hopi hende, i esei mi ke papia un tiki ku Vernon, pasobra hopi hende ta mira den e klubnan di servisio, den e klub di motosiklista, i mi ta bis'el pasobra mi a yega i tende, sí, pero ta kosnan pa pa hende ku sen, kosnan elitario. I tin hopi trahadó ku tin su motorcycle i ku ta forma parti di e gruponan aki i no ta un grupo elitario separá for di komunidat, tur lo kontrario. Laga nos papia un tiki di esei, Vernon. Di unda Easy Riders a nasi? Bon, Easy Riders a nasi na diesnuebe noventa i seis, un grupo di amigu. P'esei por ta ta bon a bista ku bintisinku aña nos ta selebrando e Flag Day Ride. Korekto. Pero nos ta existi mas largu. Oh, ok. So despues no 26 un par di amigu a bini huntu nan a disidi ku nan ta lanta Easy Riders Kòrsou ku tabata e promé team di Kòrsou di motosiklista. Sí, sí. Abo tabata di den e grupo pionero? No, mi no tabata ei. Mi a bini hopi mas despues. Ok, ok. Mi a bini hopi mas despues. 96 mi tabata tin motorcycle ainda. Mi a bin biba Kòrsou nèt e ora tambe. Bo ta kore bicycle e tempu. Ok, ok, ok. Sí, pero Anto semper bai tabata un kos ku mi ta gusta motorcycle asina. Anto dia mi a kumpra mi motorcycle mi a wòrdu aserká pa pa mi drenta Easy Riders no fiti dia mi a drenta i te mi ta kontinuá. Mi tin diesshete aña awor ku mi ta forma parti di Easy Riders. Bon, esei ta kontinuidat no. El a drenta despues, awendia ta presidente. Michael, den e eksperiensia komo motosiklista ku ta kombiná loke nos a bisa e parti di, di yudansa pa komunidat, ku ta un, un parti fundamental, pero tambe e goso, e, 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 e friendship, e amistad, no solamente den boso club, pero ma mira ku, ku, ku tur e clubnan ta kompartí huntu, no solamente dia di bandera, pero tin bia mi ta mira gruponan ku ta bai banda bou di diferente club, ma mira e vestnan ku e logo di diferente club. Konta nos un tiki di e eksperiencia ei. Sí, ta bèrdat. E ta, e ta un brotherhood. Anto, bo tin e tur e clubnan na Kòrsou, ku ta basta. Sí. Pero nos no tin distinshon. Ora, ora ku nos ta bai un aktividat, nos ta, por ehèmpel, manera bo ta bisa djadumingu, hopi bia nos ta bai kore. Anto, ya, tur hende por join gewoon. Dus e ta masha abrí. Danki por basilá mi splika e selebrashon di boso dies aña Nomads. Felis atardi tur hende. E aña aki nos grup di motorcycle ku yama Nomads Tribe, nos ta un tribu nomadiko, nos ta hasi, nos ta bai kumpli dies aña. Nos a papia ku nos amigunan di Easy Riders i nos ta hopi kontentu ku nan a honra nos. Di tin mag di organisá un dia den e siman aki ku nos a tuma ta dia promé i un djadumingu. No tin rivalidat. No, no. As a matter of fact, hopi no sa, pero bo tambe ta un motociclista. Bo Sí, sí, sí. Dentro do bo Sí, bisa sí, pidi. sí, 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 sí. No, no, mi tambe tin, mi tambe tin. Sí, dus, y manera bo ta bisa, e ta un de, bo por yama un deporte, bo ta, ami ta yama un brotherhood. Pasobra e cosa aki, e tin mas su tras cu solamente motorcycle. Correcto. E ta manera bo bisa, e parti social, e parti cu no, e amistad. Y nos ta hende cu gusta enjoy life. Sí, sí, sí. Ora, sí, sí, sí. Anto p'esei nos tin actividad semana. Ya sabe mes nos ta tin un actividad. Cerca nos na, na Easy Rider. Na Salia. Despues di esei ta tin un actividad na Hawks, Wild Hawks, den Punda. Nos a bai nan tambe. Dus, osea, asina ei bo ta tur weekend tin actividad. Anto asina nos ta gosa nos bida. I e, e motorcycle ta parti di e, e kos. Hoor, Oh, mi ta mira, por ehempel, meskos ku mi ta mira e grupo di Wabi, mi ta mira diferente organisashon, e hendenan ku ta hunga un deporte, ku ta hunga softball, ku ta parti di nan bida. Awo, e, e asunto di e motociclista ta e relashon ku su bike, e relashon ku, ku su moto, motorcycle. Ma lesa incluso poko dia pasá den un publikashon ku ta masha positivo pa bo duna motorcycle, bo motorcycle un nòmber. Pasobra e ta krea un relashon mas, mas será di abo ku bo motorcycle. Kon, kon, kon nos por splika esei? Pasobra tin hende ku ta djasabra ta laba motorcycle, polish motorcycle, tur hende ku tin motorcycle, mi no ta mira hamas un motorcycle shushi, tur hende su motorcycle impecabel, esun bieu, esun nobo, tur, tur. Kon e relashon ei ta, Mike? Bo ta asina ku manera bo ta bisa ei, e motorcycle ta algu, un parti di bo. Mi ke men, den e kaso aki ami no, pero tin hopi motosiklista ku nan motorcycle ta wòrdu wardá den kas, den sala. Den sala, si. Ta un pronkstuk den sala e ta. Ku e ta e ta sali for di e sala ei. Ja. Si no ta kore. E kos e casa tin be, o sea, e por trese problema den kas solo. Pasobra e kasá tin bai bota bota kua bo stima mas, Sí, ami sí, of e sí, sí, motorcycle. sí. So, e ba- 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 Jaloezie. ta bisa e motorcycle. Sí, sí. Dus, nada, pero e ta berdad, e motorcycle ta parti di bo. Anto un otro kos ku ta pekuliar den e mundu di motorcycle, ku nos no ta question motorcycle di otro. Mane por ehempel, ami no gusta un motorcycle, laga nos bisa color ros. Pero abo bin ku bo motorcycle ros, niun hende ta bai bisa, ey ta ke komo bo esaki? No, pasobra ta di bo, ta bo personalidad, ta ta di bo tanto, nos ta respeta esaki. Pero kon ku bo drecha bo motorcycle, ta abo ta abo ta disidí kon e ta. Anto den mundu di motorcycle ta Harley so tin, pasobra Ya, den hopi paisnan ta yama nan harlistas. Sí, Vooral sí, sí, paisnan latino. Sí. Pero un ta Harley so tin, bo tin Yamaha, Suzuki, Kawasaki, bo tin tur tin e, e, e tour bike nan ta yama nan. Anto e tour bike nan ei, e nan e prijs ta varia. Anto mi ta bin bek loke bo a bisa. Bo, wak, bo por kumpra un, un bike di shen mil elu, pero bo por kumpra un di diesinku mil elu tambe. Sí. Anto bo ta kore mesun kos ku Mesun nos. kos. Sí, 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 Nos sí, ta bai sí. tur kaminda huntu masha dushi mes. Dus, Sí, sí. I ta p'esei e ta abrí pa tur hende. Akinan, anto foral manera nos, nos club por ehempel ta un club aun mas abrí pasobra nos ta aceptá por ehempel hende muhé tambe. Nos ta, bo por tin kua marka di bike, basta ta un tour bike. Osea ke men tin, tin club ku tin un tiki restrictions. Osea, tin, tin club ku no ta aceptá hende muhé. Oné, pero Por ehempel, den nos club nos tin hopi hende muhé ku ta kore bike. Sí, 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 sí. Ku ta sí, kore sí. Harley, Harley pisá nan nan ta Sí. kore Sí. manera nada. Sí, sí, Dus, sí, sí. e tin asina tantu kos relashoná ku e e bike ei ku bo ta imaginá bo. Ja. Anto e loke bo a trese dilanti tambe ku ta bèrdat ku un parti di nos tambe ta e parti di charity. E parti kaminda bo sa bo ke duna tambe. No no tuma so, duna. Sí. Osea, anto foral manera bo mester mucha, nos ta konsiderá nos presidente Vernon aki ta su focus ta hopi riba mucha. Esa e tin un kurason pa mucha i ta p'esei ora ku nos tin ki ora ku nos tin manera aktividat nos sobra algu semper e ta bisa pasobra kiko laga nos wak kiko nos kon nos por yuda e muchanan aki. I e muchanan ta gusta mundu pasobra nos ta bai ku e motorcycle nan ta sinta riba dje un kos anto plus nos ta e skolnan kesei nos ta yuda nan osea di nos E manera ku nos por, nos ta yuda nan. Tur esei nan ta rondó di e simpel motorcycle ku nan ta mira ta kore riba kai. Korekto. Dus e tin hopi mas kos rondó di dje. Fernan. No solamente na Kòrsou, pero atrobe na mundial e ta asina. Si, si. Manera e jacket pretu ku bo ta mira aki, di kueru, ta. Unda ku bo bai na mundu, Sí, ta bèrdat. bo ta mira Ta nan bèrdat. ku nan bisti. Sí, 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 ta bèrdat. Vernon, m'a komprendé ku bosan ta biaha tambe ku motorcycle, bai otro paisnan, no solamente otro islanan. Awor ei m'a topa un un kolega di otro club drentando studio aki ei bou, ku e ta preparando kaba pa bai Boneiru. Sí. Tanto, pero bosan ta biaha pafó di Kòrsou tambe ku motorcycle ku tur kos? Sí, esei ta un dje partinan ku mas nos ta gusta, no? Biahe ku nos motorcyclenan, nos ta hinka nan den un, loke nos ta yama un cage, anto nos ta hinka nan den container, nos ta biaha. Nos ta bai Boneiru, nos ta bai Aruba hopi, nos ta bai Sint Maarten, nos ta bai Surinam. Imaginabo. I men tur esei nos ta bai. I mi sa tur teamnan di Kòrsou nan a yega bai Santo Domingo, nan a yega Costa Rica. Bon, m'a kore na Merka si, pero nan no sa hür un bike kore. Ya, ya. I pero mayoria kaminda nos ta bai ku nos bikenan, pero na Merka ta tin mas difisil pa bo yega bin bek. Nos ta bai ora i nan nos ta hür un motorcycle. Pero e ta un eksperensia masha grandi pa bo kore for di nos isla tambe. Nos isla ta un tiki chikitu. Ya. E wak nos ta preparando pa di binti binti seis, nos ta preparando pa nos bai kore e ruta seis seis, ku ta un ruta ku ta tuma ongeveer dos siman pa bo kore. Ya. I nos ta bezig ta prepará wak un par di amigu pa nos bai koriele. Ok. Esei ta den e bucket list. Ya, pero esei esei sí ta ku bike ya, ya. Nos ta Oh, huur bike. bike ya nan sí. Ta huur Bo bike. bike ku bike, sí. Nos ta bezig ta hasiendo tur informashon awor aki. Nos ta hasi misa tambe ku nos amigunan di di Wild House ta bezig pa nos bai kore na Medellin. Tambe nan ta bezig ku informashon ku eseinan. Ke men nos ta trata di tin mas tantu kaminda pa nos bai i asina nos ta nos ta bou op un friendship masha great mes ku esnan djafó. Mi awor aki biforbel nos tin hende bin fes Surinam so nos Esei ta mi bai kere esnan. puntra bo, boso a risibí hende Nos tambe ta dia risibí di nan di tambe. bandera? E aña aki tin un grupo grandi bin fes Surinam, Aruba ta presentá masha fuerte, nan ta bin ku sinku container. Sinku Si, container? Boneiru ta bin ku dos, ke nos ta bai tin base, nos tin hende ku ta bin for Medellin bin kore ku nos, nos tin hende ku ta bin for di Hulanda bin kore ku nos, nos tin di tur parti. Nan ta bin, ta bin celebra e 25 aña ku nos. Ja. Sigur nos ta bai tin hopi hende. Vernon, pero esei ta nifiká tambe un, un, laga nos yam'el un aporte pa turismo, no? Sigur, sigur. Si bo mira kuantu hende nos ta trese aña aki nos ta verwagt ku nos ta bai tin ongeveer 600 inschrijven, lo ku, lokual ta ongeveer mas ku 300 ta di hende djefo. Serio? Nan tur ta hür un auto, pasobra hopi biaha nan ta kore auto tambe, nan ta hür hotel, nan ta kome, nan ta bebe. Ke men nos ta aportá sigur na nos turismo. I mesora nos gradisí tambe CTB ku tambe sabiendo ku nos ta hasi esei semper nos ta haña un steun di nan. Nan ta yuda nos semper pa e motorcycle nan por drenta i sali bèk, nan ta para garantia pa tur e container ku yega for di afó. Kuantu motorcycle ta bini den kada container mas of menos? Aruba ta hinka 20 motorcycle den kada container, 20 pa 21. Ke nan ta bini ku mas ku 100 motorcycle kòrsou, kasi 100 motorcycle. Increíble, no? Sí. Great, great, great. Laga nos hasi un pausa pa esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora ku nos bini bèk laga nos papia un tiki di e programa. Kiko tur ta bai tin e aña aki? Pasobra despues e programa ta kore bai i na final e ta bira kortiko pasobra segun mi a komprende e programa ta grandi e aña aki, loke Michael a bisa na inisio. Pero laga nos kumpli ku algun anunsio, shunan i djis nos ta kontinuá ku mas awe papiando di e kareda òf e ride di Dia di Bandera di Easy Riders, pero no ta di Easy Riders ta organis'é, pero tur e clubnan ta partisipá, tur e motociclistanan ta partisipá i e ta un dia realmente di hermandad kaminda tin un manera otro tambe pa demostrá patriotismo, pasobra ta Dia di Bandera e ta i kada ken ta disfrut'é i kada ken ta duna su kontribushon na e selebrashon na su manera. Djis nos a bek. Ate, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dokter. Ai, bo Squidi, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidente, nos ta continua cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou, disfrutando di un conversacion masha grato riba e programa cu ta bay tuma lugar dia dos pa loke ta trata nos motociclistanan di Corsou. Muchis aki nos a bay continua conversando cu nos invitadonan djawe, Vernon de Lanoy y Michael Prins. Prome ke esey, nos ke corda bo cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un organisacion cu pa 45 aña largo a sa di duna nos comunidad no solamente un servicio eficiente, pero semper cu e respaldo di e palabra confiabilidad, cu ta e cos di mas importante. Confiabilidad pa abo como pashent, como cliente, con cu nos ke yam'é, pero confiabilidad tambe pa tur esnan envolvi den e cadena di cuido, cu nan ta hañando un resultado confiabel, pasobra ta realisa dor di un cantidad di profesionalnan sumamente cualifica y tambe cu equiponan di ultimo tecnologia. Ademas di esey, e proceso cu nos a gana pa yega na un manera mas flexibel di duna bo servicio ta pone cu nos ta yega te den bo cas cu un laboratorio den bo porta di cas. Si bo no por yega cerca nos, nos ta yega cerca bo. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa bo haci compras den un ambiente dushi, den un ambiente di cas, den un ambiente di amistad, caminda semper e, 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 e clientenan ta drenta cu un sonrisa, sali cu un sonrisa mas grandi. Pasobra Bon Bini tin un ambiente único, caminda nos énfasis ta e servicio. Semper nos a bisa, supermarketnan rònt mundu ta bende kasi mesun kos. I kisas nos ta konsiente nos no ta e supermarket mas grandi den Kòrsou. Nos esun mas dushi, nos esun kaminda e freskura ta na promé lugá, produktonan fresko i un variedat grandi i un panaderia inmenso. Grandi den kalidat di servisio, pasobra nos ta ei pa bo. Nos ta ei pa duna bo e mihó servisio pasobra Bon bini den bo kas. Na nomber tambe di Sambil, Sambil ku un kantidat di programashon ideal pa loke ta trata e temporada aki di futbòl, no tin un lugá mihó pa wak e weganan ku ta Sambil. Sambil ku su big screen pero su ambiente úniko. Ademas e oportunidat pa kompartí i disfrutá den famia i gosa di e lokalidatnan kada un sea den nos food court, sea kada un di nos tiendanan òf e espasionan komun ku Sambil tin diseñá pa bo pasa bon den famia pasobra Sambil ta hopi mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, Curinde realisando kada dia mas, avansando kada dia mas den e preparashon di un konferensia ku lo bai tuma ku lo bai tuma lugá na luna di novèmber, kaminda ta bai reuní tur esnan ku tin di haber ku Zona Franka rònt mundo. Kòrsou lo bai bira e sentro di reunion no solamente di komersiante, no solamente di empresa, no solamente di entidatnan, pero mandatarionan di diferente pais ku a mustra kaba su interes pa asistí na Kòrsou i no solamente debatí, interkambiá riba e modalidatnan, leinan, tur loke tin di haber ku Zona Franka, pero tambe pa konstatá e bondatnan ku Kòrsou ta ofresé den su ubikashon úniko komo un zona franka ideal den Karibe, ku rinde dunando semper un apoyo masha masha grandi na nos ekonomia. Bueno, nos ta sigui ku mas. Nos ta sigui kòmbersá ku nos invitadonan djawe tokante e e ride di di Dia di Bandera, dia dos, ku ta un espektákulo. Pasobra tin un museo riba wil ta kore rònt Kòrsou. Kon e ruta, mi mi tin bia boso ta reserva e ruta, boso no ta bai papia pasha di masha di e ruta, pero ta importante si si nos por bisa unda, pasobra hopi hende ta bai ku su jug, ku su stul, ku su muchanan, mucha chikitunan ku ta stima un un motorcycle, mas o menos ki nos por bisa nos hendenan? Ke Michael ku ta e e koordinador o Vernon ken ta papia esei? Vernon? E aña ki nos disidi ku nos ta hasi e ruta, nos ta publiká e rutanan. Ah, ok. Bo por haña nos rutanan tur dia riba nos Insta òf riba Facebook. Ok. I nos ta bai publiká el sigur e aña aki, netamente pa lokual bo ta bisa, hopi hende ke sinta kant kaminda, mira ora nos ta pasa, ku nan por sinta ku famia i muchanan nan stima ku pa wak ora nos ta pasa. Nos ta bai publiká e rutanan sigur. Si bo sigui nos riba Instagram, Easy Riders Kòrsou. Of Facebook tambe Easy Radio Kòrsou, anto bo ta bo ta haña nos programanan riba dje. Ok, ok. Sí, no ok. problema. E programa, Michael, kiko lo bai tin? Bon, Nada que a mi no sa, No, no sa, no, no sa. Bo mesa Vernon de het sempre ta mas excited Sí, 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 sí. No, pero e, e programa ta importa, interesante, pero es parte di e BDB, no? E si pasa palabra pa Michael, so ese ta su Un pregunta, na primer lugar, e, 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 e ride, e ride ta bon bini pa tur motociclista, ke men no tin excepcion. Tur hende ku tin un motorcycle por participa? Tur hende ta welcome, si nos. Ki tin ku hasi? I tambe, um, si bo no tin motorcycle tambe, bo ta welcome na Easy Rider Village tur anochi, tur dia ku di Navidad. Nos Pa tin, público. Sí, nos tin um, truck y pan ku ta bin para, nos tin hot dog uh, ku hamburgers, nos tin nos bar bon surtí, ke men ta bai tin Muziek. todo. Ta bai tin Live muziek, e mucha entertainment. nan por kana wak e motorcycle ora nos tin nan tambe. Ok. Oki, i hopi importante pa e mayornan sí pa wak pa nan no mishi ku e e foral e mòfernan, nos hopi Sí, kayente. ku ta kayente, Sí, ora sí. ku hende kore por kima nan. Pero tur hende ta welkom. No ta pasobra bo ta mira nos ku un jas bistí. Kere bo ta mester di un Vespa bo drenta. Tur hende, tur, tur, tur hende ta welkom si konos. Ok, ok, ok. Na Easy Rider Village. Ok, e ta situá manera nos a, sí. Sí. E aña ki nos a yama el The Silver Ride, porque zo ku nos ta selebrá nos di bintisinko aña, ta, ta nos selebrá Silver. Anto nos a pèrdè un bon amigu i miembro di Easy Riders i e tabata miembro di bestuur tambe ku ta John Joon. Anto e aña ki nos a dediká henter e ride na na John. Ya, ya. E ta, ultimamente, mi ta kere ku nos ta, manera mi a bisa den diferente programa, nos ta manera den un kambio generacional, no? Nos tabata un grupo, of nos ta un grupo. Ku awor kada biaha nos ta sali nos ta mira nan menos riba kaya. Por ehempel, Vernon ta un persona ku mi ta top'é antes tur kaminda. Oh, e ta un tiki mas, mas trankil, no? I mesun kos, diferente otro amigunan den nos generashon, anto di e grupo ku semper nos ta bai ole ole, e lugarnan ku tabata na moda den kada temporada. I meskos, den sierto institushonnan e hendenan ta bira grandi, tin hende ku ta kore ménos, pero lamentablemente tin hende ku ku ta bai i nos tur ta bai un dia, pero tin hende ku ta bai nos dilanti, manera nos a bisa, e ta e ta un e ta un momento masha kritiko pa un grupo manera bosnan ku ta asina uní ku tantu eksperensia di bai Boneiru, bai San Martin, bai kiko, kore kinan tur djadumingu i derepente E hendenan ta bai. Kon kon den un grupo esei ta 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 un grupo asina uní ta keda? Sí, pasobra bo bo mira aña pasá nos a pèrdè nos bruder John, pero nos a pèrdè un bruder di un otro di Wild Hawks tambe ku ta eks presidente Un luna tambe. despues. Sí. Sí, un luna despues ku tambe a a fayesé den mesun aña. Dus un dado momento e cosa ta hopi duro. Sí, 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 sí. Pero e ta Pero de, impresionante de, de tambe, Sousa paso- tambe poco tempo tambe pasa. No se perde Sí. el um, Roger, sí. E aña promé. Sí, aña promé, sí. Pero e, e ta impresionante tambe e entierronan, paso ta tur e bikes, bikersnan ta bai entierro, anto E tin su ritual den dje. Sí, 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 sí. Vooral na ora, ora Leo Roy tambe. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Nos a perde hopi, hopi di Amigo. bikers. Sí. Wel, ese, ese ta duna e, e, e amistad mas forsa, no? Sigur, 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 sigur. Paso esei ta botá bo como ta bisa enjoy life. Sabi si aña ki nos a bisa tambe, nos ban celebrate life. Celebrate life, sí. Ban celebra bida pasobra nos ta perde amigunan, anto sin para ketu. Ku nos mester selebrá e bida tambe. Anto ora bo nos bisa selebrá bida, ora mi John Jun ku Dirty Tokay nan a bai, pero nos a selebrá kiko nos a pasa ku nan, kon dushi nos a pasa ku nan. Esei tambe ta parti di selebrashon. Nos hopi bia nos ta wak e parti mas tristu ora un hende fayesé, pero hopi bia si bo pensa bon bo a selebrá tur e añanan kuné. Bo a pasa parti tur, anto esei. Nos ta yora bibia pero nos para kora riba e parti contento Sí, nos sí, pasa sí, hunto sí, tiene sí. nan. Pero mi ta kere ku poko poko ku paso di tempu nos mester kambia nos filosofia di vida, no solamente den un grupo, den un organisashon, pero nos tur, famia, tur kos, pasobra nos ta keda ku un duele asina largu ku ti awendia Exactamente. por ehempel Rou, hopi hende no ta bisti pretu mas, mayoria di entero bo ta bisa bisti na koló. Paso e kos aki ta un, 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 un ley di vida que men niun ta bay escapa. Pero laga nos papia di un kos mas, eh, mas menos tristo awor aki. Laga nos papia di, eh, nos a papia di e programa e ori. Que men, Sí, e programa. village ta bay keda abri for ki dia? E village ta habri, eigenlijk nos village ta abri kaba, pero e, e programa ta kuminsá dia 26. Dia 26 nos ta unload e bike nan, serka nos amigo Medina, di Medina Cargo. Un danki na dje tambe ku tur aña atrobe ta yuda nos kesei. Ku tambe ta biker. Ku tambe ta biker, sí. A veces e bida di biker nos tin nos konekshon un poco. Sí, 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 sí. Sí, saludo pa nos amigo Roy. Ba bin, ba bin bishita nos kaba na, na, ba pasa wak nos. Sí, sí, sí. Anto di 26 ora ata anochi nos tin, felicito, nos tin, nos ta risibi nan na Kòrsou. Esei ta dia 26. 26, 26 korda, di juni. skibié. For di dia 26. 26 nos tin. Djarason dia 26. Sí, nos tin, nos tin un karaoke. Sta, okay. Nos bikernan gusta kanta tambe. Mi sa ku nan ta kanta bon, pero nan ta kanta. Di di binishera ta djaweps, nos tene semper Curaçao by night. So nos a sali ku nos um, so mi ba bisa bo nos ta mira nan komo turista tambe, so nan ta turista. Si, si. Nos a sali laga nan wak Kòrsou anochi, kon Kòrsou ta, nos ta bai Punda ku nan, nos ta pasa otro banda, kaba nos ta bai kabele na um, nos ta bini na De Heren, ku tambe nos tin basta tempu sin bai chika nan. Anto dia 29, no sorry, m'a bula un, di 28 ta nos dia di inschrijving. E dia ora tur hende ta bin huntu na Easy Rider Village tambe. I nan nos ta nos tin inskripshon, nos tin un banda ta toka, nos tin nos amigu Rastafari ta bin deleita nos ku un DJ. Anto. Rastafari ta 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 mester dunele un un kon ta bisa un titulo honorífico di biker. Sí, sí. Den tur fiesta di biker e ta. E nan Masha gusta. I e ta bishita nos tambe ora no Sí. tin kos tambe Sí, e ta sí, bini. sí, sí. E ta manera pa bishita nos wak un bike pe. Sí, no, pero i e ta e ta anima great eh, nan ta gusta Sí, su su sí, sí, su sí, sí. estilo. Hopi bon. Di Hopi mene, bon, sí. di 28 tambe ta bira un dia hopi grandi, so di tur bo ta mira tur tur hende ta ei hunto pa pa inscripcion. Anto dia 29 nos tin nos nos big party, esei un mes mi ta laga Michael papia di dje. Di 30 nos ta yega nos amigunan di Hawks na den Punda. Hanchis Noa. Si, den Hanchis Noa. Nan nan tin e dia nan ta sali ku un ride kaba kabele ku un fiesta tambe. Nan tin hopi sorpresa ke mi tin sigur ku ta bira great. Dia prome Easy Riders na Village atrobe nos tin nos ride ku ta sali mitad di seis nos ta bai nos ta bai Sunset nos ta bai e biahe nos ta hasi na banda abou nos ta bai ta na Kenepa anto pa despues nos bin bek tambe nos tin un un banda ta toka e dia nos tin Sablika ta toka pa nos i pa deleita nos hendenan dia dos ta dia grandi ku nos ta sali ku ride ku tur hende bisti uniformá pa nos kore nos ride di bintisinko aña i selebrá bida di di John John ku ta nos miembro ku nos a pèrdè. Great. E salida ta for di Village? Di Village. I e yegada? E yegada Of kada ken despues ta? E yegada ta na Village tambe despues. Tambe. Nos ta sali nana, nos ta kaba nos ta bai banda abou, nos ta bai pariba, pabou, nos ta bai di un ride hopi largu. Volg nos riba nos Insta i nos Facebook, esei nana bo por mira e ruta. Mi sa ku nos ta bai den Buena Vista tambe. Mi kier sa nos ta bai den Buena Vista tambe. Bon, pero importante. Nos e closing, e closing ceremony, la nos Ok. yam'el. Ok. Esei ta e dia 12 na na nos village. Sí. I ta bai tin sorpresa ku tur esei, no? I ta manera ku nan bisa antemano, nos ta nos ta habrí pa públiko tambe. Ke men tur hende ta welkom. Ta úniko dia ku nos ta bai tin, esei mi ta bai splika un beki, nos ta bai tin un fiesta, anto esei sí ya, esei sí nos ta bende karchi. Bo tur kuma karchi. Sí. Bo mester mester pa pa invertí den tantu kos. Sí. Mester sikiera rekuperá algu. Mi por mi por splika di esei pasobra ta parti di e programa. Klaro. Ke men e dia dia bintinuebe ku ta e djasabra. Djasabra. E dia ei bintinuebe di yüni nos tin un fiesta pasobra ya bintisinku aña bo por laga e bai sin pone un fiesta. Klaro, klaro, klaro. Anyway nos a disidí e ora nos ta bai buta un fiesta no solamente pa e partisipantenan pero pa pueblo di Kòrsou tambe. Osea e ta bai ta den e e village. Den e village tambe. Sí, tambe. Ke men nos ta bai konvertí un style di festival center. Ok. Osea, ke men ku stage ke asina. Nos ta bai tin doble R ku Geo Legends. Oh, great. Ke men den e e village ei, anto ku nos ta bai tin bar, nos ta bai tin truck di pan, truck di hot dog. Hopi sorpresa. Nos bai tin cigar lounge. Cigar lounge, sí. Ok, Ku ok, ku ku ok. Ku sierto likornan spesial. Nos ta bai tin varios aktividat den village. Den village. I e ta bai bira un fiesta kaminda ya bo tin ku kumpra karchi. Tur e bishitantenan ora nan paga pa nan package, nan inschrijving, e e karchi di entrada ta inkluí. Ta inkluí, ok. Anto nos miembronan tambe ta ta a haña karchi pa bende, anto nan tambe ta haña nan karchi gratis. Ok, ok. Anto plus nos tin karchi pa bende. Unda e karchinan ta obtenibel? Ke men awor aki nos tin e karchinan, ke men miembronan tin e karchinan pa bende, pero For di djasabra na Village tambe. Ok. Tur anochi eigenlijk nos tin hende einan, anto bo por Ah, kumpra ok. bo Tur karchi. anochi hende por Sí. pasa Por kumpra pasa, karchi den sí, Village. por Ok. pasa kumpra karchi nan. Pero bijvoorbeeld djaweps awo nos tin nanan pa bende karchi, ku nos ta e fechetor, nos ta bende karchi, nos tin un truck ta ta bini pa pa bende hotdog ku hamburger eseinan. Anto e dia tambe mi ke partisipá na tur hende ku a inskribí kaba, bo mester ta inskribí kaba online. Si bo inskribí kaba online, bo por pasa djaweps awo, bo ta paga bo inschrijving. Si bo ta paga bo inschrijving, bo ta haña un bewijs ku bo a paga. Anto ora di e inschrijving ku ta 28, bo ta haña, nos ta yama un fast lane. Mi einan ku paga kaba ta pasa, úniko kos bo ta pasa, tuma bo tas sigui bai. Ke mi bo tin oportunidat awo pa djaweps awo for di shete or. Pasa paga bo inschrijving, bo mester a schrijf in kaba online, esei si ta e exigencia. Bo no por bin skibi e ora ei. Si bo no ta Nos hasié online, so ta bisa mas fácil pa nos. Anto ora dia bo yega dia 28 bo pakete pone ku bo nòmber riba pa e bai mas lihe. Ok, ok, ok. Well, interesante i dushi pa nos tende tantu kos ku lo bai tuma lugá. Un siman, no? Sí, Un siman kompleto, siman. sí. Un siman kompleto di aktividat ku bishitantenan djafó ku ta bini kompartí ku nos ridersnan lokal, pero tambe ku públiko. Pasobra ta un integrashon kompleto i dia dos. Awor kiko ta bai pasa dia dos? Awor, mi ke bin bek un rato riba binti nuebe, pasobra nos miembronan tin karchi ku nos ta yama early birds, bo paña nan 35 florin. Entonces, si bo konosé un di nos miembronan, bèl'e, èp'e pa bo haña bo karchi 35 florin, pero despues di esei si, tur karchi ta 45. 45. Esei ta importante pa Anto e bisa. karchi a ta bayendo duru, dus mi ta pidi tur Sí, hende ku tin así gana. le. Nos Sí, no ta así bende le. na porta tampoko. No bende na No porta. No bende na porta, Ok. no. Nos ta bende karchi solamente pre-sale. Adelantá. Sí. Ok. I mi ta suponé ku tin un kantidat limitá. Sí, sí, p'esei mes. Bo tin kanta, p'esei mes mi ta bisa, nan ta bayendo duru, dus Ok. manera Werner bisa, nos tin tantu hende ta bin djafó ku i tambe esunnan ku a inskribí di otro klupnan tambe ta haña nan karchi den nan pakèt. Ok, Dus ok. ya kaba eseinan ta ta loke bisa afó kaba. Ja. Dus nos a sobra ègt hopi karchi. Dus ègt si bo ke bini bin gosa den un ambiente tremendo, bo mester ta, bo mester bin purá. Así Bo mester bin es. kumpra bo karchi purá. Wesselman, mi ke desea bosnan tur klase di éksito ku e selebrashon i ku e ride, no solamente e ride pero henter e siman, pabien pa 25 aña di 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 bon voluntat i di brotherhood i tambe di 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 tantu kos ku ku por a pasa. Tin algun algun anékdota ku bosan ta kòrda den den e tempu ku bosan tin den e klup, algu interesante ku por a konta? Ku por konta, pasobra mi ta suponé ku tin yen ku no por konta. Ai no, pero ta tur ai den kos, want Tur bo bo koe ai pasá mes ku nos a bai Sint Maarten por ehèmpel, tabata ta un espektakular, tabata ègt espektakular. Tremendo. I nos a pasa masha great. Hopi kos ta tin na Sint Maarten. Sí, mi ta suponé ku tin hopi historia ku nos no por konté na televishon, pero ya. Wèl, mi ke desea boso atrobe éksito. Danki pa e bishita den nos estudio i mi ta spera ku tur e aktividatnan lo keda bon bishitá i pa nos komunidat sigur ta un un disfrute grandi pa nos mira kuantu motosikleta, kuantu hende ta bai desfilá den nos kayanan di Kòrsou durante Dia di Bandera. Kòrda ku nan tin Instagram i tambe Facebook pa bosan chèk e ruta i einan bosan ta prepará unda bosan ke bai para wak e desfile aki, pasobra ta un desfile kompleto. Nan a bisa kuantu motorcycle ta bai bin kaba djafó, kuantu tin lokalmente, lokual sigur ta un tremendo espektákulo pa disfrutá. Danki spesial. Mi Sí, ke hasi bo un kere bisa petishon. algu? Sí, Sí, mi sí, ke hasi sí. un petishon na pueblo di Kòrsou, foral e e e outomobilistanan, pa por fabor tene kuenta ku tin hopi motorcycle riba kaya. Korekto. Por ehèmpel, e na na Surinam ta kore links, Ya. aki nan ta rechts, dus bo por haña bo Sí, ku sí, un sí, par di sí, sí, chakle sí, sí, riba sí. kaya, dus Sí. osea tene kuenta ku tin hopi motorcycle, bai poko poko, Korekto, osea korekto. pa pa no tin aksidente, osea pa tur Korekto. kos kana nèchi. I Exacto. tambe dia di rainan respetá ora nan ta sera kaya keseinan pa e e Sí, rai por sí, sí, pasa. sí, sí. Pa por fabor respetá e hendenan ku ta sera Korekto. kaya, bo sa pa Así el kos di bai bon safe. boluntat, paso mi ta suponé ku manera semper lo bai tin polis ku tin ku Sí, tin sí. Sí, tambe polis lider tin di semper. di di lider ku ta guia e e e e ride ku ta sera kaya, pero si bo sa ku e e e grupo ta bini, hasié di bo mes, no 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 bo no mester warda wak take chance pa bo pa bo laga un hende bin laga nos coopera un tiki paso e ta un dia cu nos ta desfila pa asina duna honra na nos dia di bandera na nos bandera duna honra na nos bishitantenan cu ta tuma e molestia di bin te aki pa comparti cu nos y duna honra tambe na nos amigo John cu a bay sosega tambe cu un actividad cu ta comparti cu henter pueblo di Corsou. Un placer, danki na nos invitadonan y danki na bosnan p'e sintonia. Te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. di bandera ku nos? Welkom! E solo so ta kayente, pero nos ta bai e. Masha masha bon mes, sabroso. Nos tin hende di Aruba, Boneiru, Venezuela, Costa Rica, nos tin basta hende huntu ku nos. Masha masha bon mes. Pabien djawe! Eh, eh, hopi cansado, hopi cansado, ruman. Solo, solo, no solo di pueblo.